DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marinaod to mga tugang niya na aldaw ni Miyerkules, Setyembre 24, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal klase sa Bicol University suspendido katakod kan tropical cyclone Opong na matama sa rehiyon Bicol. Coast Guard Bicol naka-heightened alert status para sa tropical cyclone Opong. Singil sa kuryente sa bulan nin Setyembre nag-ibaba sigon sa Aleco. LTO Bicol nagpaluwas nin abiso manungod sa mga non-essential travels sa rehiyon Bicol. Sa lado nasyonal, porsyento kan kickback kan mga kongresista nakadepende sa nakatukaw na presidente sigun kay Curly Discaya. Senate President Pro Tempore Ping Lacson na ilihir bilang chairman kan Committee on Accounts. Lokasyon kan flood control projects sa sumbong sa Pangulo website dinaya sigun kay DPWH Secretary Vince Dizon. PNP mabilog nin task group para sa mga flood control project validation kan DPWH. Sa ibang nasyon, pagraot sa Mushtaha Tower sa Gaza, pigko-konsiderar na panibagong lakdang sa mahiwasan na demolisyon kan Israel. Baretang Sports, EJ Obiena gustong ipaunod sa mga hobe na players ang SEA Games. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Suspendido ang face-to-face classes sa gabos na kolehiyo kan Bicol University. Ngunyan na aldaw basado sa ipinaluwas na BU Public Advisory katakod kan University Disaster Risk Reduction and Management Committee under Resolution Number 01 Series of 2025. Sigun sa abisong pirmado ni BU SUC President 4 Baby Boy Benjamin Nebres, maawot kaining matawan nin supisyenteng panahon ang mga estudyanteng mabiyahe pabalik sa saindang mga sadiring probinsya o residensya katakod kan posibleng pagtama kan tropical depression Opong sa rehiyon Bicol. Apera kaini suspendido man ang gabos na klase kan universidad face-to-face o online sa Webes, Setyembre 25 until further notice. Mientras na ang suspension kan trabaho, nakabase sa opisyal na deklarasyon kan gobyerno probinsyal kan Albay. Katakod kaini pig abisuhan man kan universidad ang mga personahis kaini na isecure ang mga classrooms, opisina, opisyal na dokumentos, ekipahe asin iba pang mga resources sa mga opisina tangani ma-minimize ang potensyal na danyos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Opisyal nang ipinag-aktibar ang Disaster Response Group kan Coast Guard District Bicol o CGD Bicol para sa preparasyon kan piglalaoman na epekto kan Tropical Cyclone Opong. Sa entrevista kan DCGB News kay CGD Bicol Deputy Commander Captain Alejandro Arica, kinumpirmar kaini na nasa heightened alert na ang ahensya kung sa ingabos na stasyon as in substations sa man iba-ibang probinsya kan rehiyon Bicol ang naka-standby na. Apera kaini ipinag-deploy naman ang mga personahis kaini para sa information dissemination arog kan monitoring. Partikular na sa mga parasira. Sa ngunya nagpaluwas na nin abiso ang CGD Bicol na nagbabawal sa saindang magpasiring sa kadagatan dahil sa makusog o makukusog na paros asin alangkaw na ukol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex.
Magkakaigwanin diit na pagbaba sa singil nin kuryente ngunya na bulan nin Setyembre ngunya na taon sigun sa manihamiento kan Albay Electric Cooperative o ALECO. Sa mainland nasa 8.8029 pesos ang power rates kada kilowatt hour sa residential, 7.8306 sa low voltage, mantang 6.2071 naman sa high voltage. Para naman sa island, 11.0140 ang power rates kada kilowatt hour sa residential, mantang 10.4454 naman ang para sa mga low voltage. Ipigdesignar kan Land Transportation Office o LTO Bicol ang non-essential travels sa rehiyon Bicol poon kasubagong alas 12 nin maagahon. Ngunya na aldaw katakod kan posibleng epekto kan Tropical Cyclone Opong. Basado sa ipinaluwas na travel advisory kan ahensya, kaibahan sa abiso ang gabos na biyahe hale asin pasiring sa probinsya nin Masbate na nagkukonektar sa Visayas asin Mindanao na nangangaipuhan nin biyahe hale sa mga pantalan kan Matnog asin Pilar sa Sorsogon asin Piudoran Port sa probinsya nin Albay. Apektado man sa abiso ang mga biyahe hale asin pasiring sa Catanduanes via Tabaco Port. Mientras na pinag-asigurar kan LTO Bicol ang publiko na padagos an sa indang esperso sa pagmonitor kan weather bulletin para sa magkakanigong mga abisong kinakaipuhan. Maging alerto asin mag-monitor kan palibot para sa posibleng landslides, pagbabaha o mudflows. Iniyan ipinaluwas na abiso kan Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau o DENR-MGB o ang rain-induced landslide and flooding advisory katakod kan maraot na panahon. Sigon sa ahensya, dapat na maging alerto ang publiko sa maski anong senyales nin pagdagdag asin pagbawas nin flood levels, partikular na sa mga lugar na harani sa salog, slopes o drainage canal. Pagkatapos kaini i-report tulos sa ahensya kung may nanotaran na soil movement, marikas na paglangkaw nin tubig o maputik na tubig. Kuning kaso sigun pa sa ahensya, informaran ang sa indang mga opisyales di barangay, lalo na kung may mahiling na mga batak sa lanob, pagtagilid kan salog asin poste sa mga sloping areas. Tinawan doon kan Bureau of Fire Protection o BFP Albay na daisinda makondisir nin rescue operation mantang nagraragasa ang Tropical Cyclone Opong. Sa ginibong Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Emergency Meeting, sinabi ni BFP Albay Fire Superintendent Jerickson Miraflor, ang pagkondisir nin operasyon sa katahawan kan intensity kan bagyo, ang delikadong marhay sa indang mga personahes. Dagdag pa kan opisyal ang rescue assistance, kan mga personahes kan BFP, gigibuhon sana bago asin pakatapos kan kalamidad, tanganing masiguro ang kaligtasan kan mga response personnel. Nagpatanid ang Albay Provincial Health Office o PHO sa publiko manungod sa bulong na doxycycline para sa leptospirosis. Basado sa ipinaluwas na abiso kan opisina sa indang Facebook page kasuhapon, katakod ini kan guidelines kan Department of Health manungod sa leptospirosis prevention sa typhoon season. Sigun sa DOH, ang antibiotics aro kan doxycycline dapat na inumon na may doctor's prescription. Sinabi kaining kung salaan pag-inom kan bulong, posibleng mabawasan kaini ang epekto. Sigun man sa PHO, ang abiso parte kan sa indang espuersos na mamantinir ang mga albayanos na ligtas sa paagi nin timely health information. Nagpagirumdom ang Albay Veterinary Office o AVO sa mga personang nag-aalaga nin hayop manungod sa pagpreparar kan mga ini sa papaabot na Tropical Depression Opong. Sigon sa opisina, kaipuhan na inuton mo na ang kaligtasan kan pamilya bago ang gabos, asin makipagkoordinar sa mga barangay asin municipal o city agriculture office, veterinary office, city o municipal disaster risk reduction and management office para sa mga impormasyones kung saan ang mga ligtas na lugar para sa mga hayop. Dagdag pa kan opisina, kaipuhan na irayo ang mga alaga sa posibleng delikadong lugar, arog kan salog, baybayon asin mga hababang lugar. Siguraduhon man na nakabugos o nakakulong nin marhay ang mga hayop sa ligtas na lugar. Asin kung ililikas ini, asin dai pwedeng ibahon ang mga alaga mas marhay, kung dai ini pagbugkusan o ikulong. Apwera ka ini kaipuhan man kan mga tagsadiri, magtipo ni sufisyenteng pagkaon asin malinig na tubig para sa mga alaga na matagal sagkod 5 aldaw. Pakatapos kan bagyo, aramon tulos ang kamugtakan kan mga alagang hayop, inspeksyonon ang kulungan o lugar na pagbabalikan kan mga hayop tanganing masigurong ligtas ang mga ini.
121 jóvenes hali sa mga islang barangay kan Bakakay, Albay ang nagpartisipar sa ginibong Adolescent Health and Development Forum sa barangay Napaw Covered Court kan nakaaging aldaw. Sa naging diskusyon, sinabi ni RHM3 Judith Nas na importante ang atab na edad na mamantinir ang marhay na salud na ligtas sa mga patanid kan reproductive illness, day piglalaoman na pagbabados, abortion, sexually transmitted diseases, asin man iba-ibang klase nin karahasan. Basado sa impormasyon, ang aktibidad may temang Your Health, Your Voice, Informed, Empowered, Adolescents Making Responsible Choices kung saan tinutukan digdi ang paghuroron manungod sa understanding adolescents, teenage pregnancy, smoking asin vaping cessation, pati na ang mental health awareness. Ipinag-aktibar na kan lokal na gobyerno kan Kamalig, ang Kamalig Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Emergency Operations Center and Barangay Emergency Operations Centers para sa preparasyon kan posibleng epekto kan Tropical Depression Opong sa munisipyo. Basado sa Kamalig MDRRM, CCAMC Advisory Number 01-2025, nasa red alert status ang mga nasabing opisina. Apero kainipig suguman kan abiso sa mga BDRRMCs na tulos na magkondisir ng pre-disaster risk assessment, tanganing ma-identifikar ang magkakanigong precautionary as in countermeasures para sa posibleng pagbaha, landslide as in lahar flow, as in may aktibar ang magkakanigong response cluster. Kaipuhan man na magkondisir ng area monitoring ang BDRRMCs, pati na ang koordinasyon sa indang ipigdesignar ng mga evacuation shelters, tanganing masiguro ang kahandaan sa raot kan panahon. Ipig-abisuhan man ang publiko na ibitaran ang mga unnecessary movement o travel, mga aktibidades sa luwas, asin ang pagbalyo sa mga salog. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches,
Ravvax Legazpi, R&R Suite Sagmin Legazpi City near Aleco. Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco beside Siga Hospital. Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Ravvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal asin ibapa. Dagdagan ta ang detalyes kan mga Bareta sa lado lokal. Halay sa Newsbase. Nasa linya si Jenny Machi Balyaran sa detalyes. Marahay na pagkaudto sa gabos ng mga parantabay ay Kuya Bert and Jasmine sa kaluluwas pa sa ng Bareta. Suspendido ang klase sa bilog na probinsya kang Albay, mapapampubliko asin pribadong eskwelahan, magpon iyan sa aga September 25, susugman iyan sa kaluluwas pasana asin ipigpaluwas na PDRRMC APSIMO Advisory 2025 -32 na ni Albay Governor Noel Rosal. And ang suspension of work naman ipapotob iyan epektibo sa aga alas 12 ning pagkaudto. Mantang sa ibong ka suspension na ipigpaotob sa gabos na klase mapapampubliko asin pribado pigingganyan na bumalyumo na sa alternative learning modality. And apera kayan, may man ang preparasyon kang gobyerno probinsya kang Albay dahilan sa paparani asin posibleng epekto kaining bagyong Opong. Kuya Bert and Jasmine, so para sa iba pang impormasyon, pig-ambisuhan man ng publiko na maging alerto asin magpreparar asin makipag-koordinar sa kanya-kanyang local disaster risk reduction and management, siring man sa kanya-kanyang barangay asin antabayanan ng iba pang impormasyon especially sa kamugtakan kang panahon. Hali sa Newsbase with Shara Miliron, ako po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Salamat sa detalyes, Miss Jenny. Padagos po kita sa Bareta alas 12 sa lado nasyonal. Ipinahayag ni Curly Discaya naman iba-ibang porsyento nin mga kickback na pigahagad kan mga congressman gikan sa mga kontraktor kan lambang administrasyon. Inyan ibinulgar ni Discaya sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee. Ibiniklad niya ang mga porsyento sa mga administrasyon ni na dating Presidente Noynoy Aquino, dating Presidente Rodrigo Duterte asin presenteng Presidente Bongbong Marcos Jr. Sinabi niyang durante kan panahon ni dating President Noynoy uminabot nin 10%, sa panahon ni Presidente Digong uminabot ini nin 12 sagkod 15%, alagad ngunyan na panahon ni Presidente Bongbong uminabot man sa 24 to 30%. Ang total na porsyento na pighahagad kan mga kongresista gamit an sa indang mga tao o pig-aapod na bagman. Asin ini ang pinakahalangkaw na pighahagad sa gabos na mga kontratista sa Pilipinas. Nailihir si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson bilang chairman kan Senate Committee on Accounts kasalida ni Senator Loren Legarda. Sa sesyon nagmosyon si Senate Majority Floor Leader Mig Zubiri. Nabotohan si Lacson bilang chairman kan Accounts. Daiman nin nagkontra sa nasabing mosyon. Asin inaprobaran ni Senate President Tito Soto III. Inako man nin bulahos ni Lacson ang pamamayo sa komite na minsan naman niyang nakaputan kan 18th Congress. Ang komiting ini ang pangenot na in charge sa pagpapatindog sa Senate o sa new Senate building sa Taguig City. Kinonfirmar ni DPWH Secretary Vince Dizon na may manipulasyon sa lokasyon kan mga flood control projects na nakapost sa sumbong sa Pangulo website. Sigun sa iya, tinuyo na hidalion ang mga coordinates na ibinugtak sa nasabing website para libungon ang mga autoridad. Ini ang naging kasimbagan ni Dizon kan hapoton siya kung totoo ang mga aligasyon gikan sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee na sala ang mga coordinates na nakapost sa website.
Sinabi niyang nagkapirang beses siyang nagduman sa mga proyekto alagad kapag pigagamit ninda ang coordinates pigdadara sinda sa salang lugar. Sigun pa sa opisyal, nagarong naukudan na kan nakapirang tauhan kan DPWH kung paano dayaon asin manipularon ang system na nagigibukan coordinates. Sinabi niyang iimbestagaran ninda kung paano ini nadaya asin kung paano ini makukorihiran tanganing daina maotro sa mga maabot na aldaw. Nakatalaan na magbilog ang Philippine National Police o PNP kan top-level task group na matutok sa pagtataon in seguridad asin suporta sa validation kan mga flood control project kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Ini kasunod kan surat ni DPWH Secretary Vince Dizon na ipinadara sa PNP kung sa inaghagad ini nin police assistance para sa nationwide validation nin mga proyekto. Sigon kay Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melienzo Nartates Jr., importanteng masiguro ang kaligtasan asin katanosan sa proseso, lalo na taparte ini kan direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magluwas ang katotohanan asin papanimbagon ang mga imbuelto kan may irregularidad. Sigon kay Nartates, handa ang PNP na mag-deploy nin tauhan para siguruhon ang transparency, integridad asin seguridad, mantang pigigibo ang validation. Piglinaw man ni Nartates na daima apektaran ang iba pang panginot na trabaho kan pulisya, arog kan crime prevention, law enforcement asin disaster response. Nasisibot ngunyan ang mga lokal na paraoma dahil sa mantinidong hababaan farm gate prices kan mga paroy. Sigon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na dapat magpautob ang gobyerno nin 5 pesos kada kilong support price asin bawion ang taripa sa mga imported na bagas. Ibinulgar man ninda na warang epekto asin palpak ang pinautob na import ban dahil dai kaini napalangkaw ang farm gate price kan mga bagas na ini mantinido sa pagultanan nin 10 sagkod 12 pesos kada kilo mantang sa ibang lugar uminabot pa nin 8 pesos kada kilo. Piglalaoman o mas pang mababa ang presyo sa masunod na bulan dahil sa panahon nin anihan. Naipautob na ninda sa indang agrangay sa Department of Agriculture asin naglalaom na maaksyonan ang sa indang kahagadan. Piglansar kan Bureau of Customs o BOC ang beta testing version kan sa indang upgraded online tax estimator na may kamauwota na magtaonin mas malinaw asin detalyadong breakdown nin buwis para sa publiko. Sigon sa BOC, ang pinakamagayon na estimator ginibo katuwang ang Management Information System and Technology Group para maging mas user-friendly asin tama, mas lininaw mas malinaw asin mas madaling masabutan ang breakdown kan duties, taxes asin iba pang legal o asin iba pa na legal ang singil sigon pa sa ahensya. Sigon kay BOC Commissioner Ariel Nepomuceno, napatunay ini kan kamauotan kan ahensya na pakusugon ang mga serbisyong direktang nakapokus sa publiko. Pwedeng baloon kan publiko ang beta version sa indang website. Sinalidahan kan bagong estimator ang dating online duty and tax calculator o ODTC. Matapos questionon ang aktres na si Bella Padilla, ang buwis na sinisingil o pigsisingil sa iyang shipment na mas halangkaw kaysa sa nagluwas sa ODTC. Paliwanag kan BOC na ang luma nindang calculator, nagtatao sa nanin estimate asin ipig sa sabay, ang gabos kan legal na singil. Bareta sa ibang nasyon, narapak ang 15 eskalon kan Mushtaha Tower sa Gaza City matapos ining bombahon kan puwersang Israeli kan Setyembre 5 na nagresulta sa pagkaraot kan estaran kan ginatos na pamilya kaibahan ang sarong Palestinian bank employee na 10 taon na nagbayad nin mortgage para sa iyang unit. Sigon sa Israeli military, ang demolition parte kan kampanyang nagraraot sa mga edipisyo na pigsasabing pigigibong taguan kan Hamas kung sa sobra 50 terrorist towers na ang rinapak. Pero sigon sa mga residentes asin United Nations o UN Human Rights Office, wara nin matibay na ebidensyang nagpapahiling na may presensya kan grupong Hamas sa mga nasabing edipisyo. Baratang sports, gusto ni Filipino Olympian EJ Obiena
na ipaunod na sana sa mga bagong henerasyon ang pag-entra sa Southeast Asian Games. Si Obiena na 3-time gold medalist sa SEA Games as in Asian record holder. Iyo ang target paman giraray na magpartisipar sa SEA Games na mapuon sa bulan ng Disyembre sa Bangkok, Thailand. Aragad gusto niyang magtaong dalan sa nagkabarang mas hoben pang atleta arog kina Okert de los Santos as in Elijah Cole. In kaso mag-qualify ang duwa, dahil maduwang isip si Obiena na ipaunod na sana sa mas hoben na player. Maghiramdunan na nanggana si Obiena sa World Pole Vault event na ginibo sa syudad kan Makati kan Domingo. Naimbento kan sarong kumpanya sa Taurus o ang Taurus Nova Spin sarong mechanical battery na kayang magtagal nin 25 taon. Ang kumpanya kan Utah real estate firm Gardner Group ang pinakaenot na nagbakal kan battery sa kantidad na $85,000 o kapareho nin 4.8 milyon pesos. Ang battery pinagagamit sa grid power o solar power kung sa indaing pundong nagdadalagan ang motor o rotor sa laog kan unit kapareho kadakula nin dishwasher asin pinagko-convert ang kinetic energy na pwedeng mai-convert pabalik na maging kuryente in kaso may mga power interruption. Sarong 49 anyos na babae sa Thailand na pinagtutubod ang gadana ang nagbuwat mantang pigahatod sa iyang burol. Nakasakay sa sarong paramedics van ang Vansier patient na si Chataporn Shrip Honla para ihatod halay sa ospital, pasiring sa iyang arong sa Udon Thani Province. Mantang nasa pagbiyahe, nagpundo ang hinangos ni Chataporn asin idiniklarar kan mga paramedics na wala ng buhay. Nakabakal na nin kabaong ang pamilya asin nakapag-set up na ang mga staff nin temple sa lugar kan burol. Alagad mantang pigahatod pasiring sa temple ang hawak ni Chataporn, bigla ining nag-angos asin binukas ang mga mata. Imbis na nasa burol ihatod, tulos ining isinugod sa Bandung Crown Prince Hospital. Sa ngunyan, under medical supervision si Chataporn asin pigahalat na maging stable ang sa iyang kamugtakan. Ngunya na aldaw Setyembre 24 taon 1934 namundag si Edgardo Javier Angara sa Baler Aurora ang midbid na most influential asin respetadong public servant sa nasyon. Nagkapira sa iyang mga lehislasyon ang Free High School Act, Senior Citizen Discount Law, National Health Insurance Act o PhilHealth, Government Assistance to Students and Teachers in Private Education, Agriculture and Fisheries Modernization Act, Magna Carta for Public Health Workers, National Museum and National Commission on Culture and the Arts as in Philippine Spanish Friendship Day. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipo na sinkinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurot kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay ibahan ta po si Sir Ronald Baldo asin si Mr. Jerome Nico Martinez. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritter Lee, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Salamat po. God bless everyone. Ingat po ang rebo. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng